Pemilihan kepala desa secara serentak dilakukan di Kabupaten Batubara. 109 desa yang ikut melaksanakan pesta demokrasi 6 tahunan, ada 2 desa yang batal, Desa Sukamaju Tanjung Tiram dan Desa Indrayaman, Kecamatan Talawi, Batubara, Sumatera Utara. Berawal dari proses pemungutan suara yang memakan waktu yang begitu lama, menjelang masuk waktu maghrib masih banyak pemilih yang belum memberikan suaranya, sehingga panitia kembali membagikan surat panggilan memilih kepada warga. Warga langsung menyerahkan surat panggilan ke panitia tanpa melihat daftar pemilih tetap. Menurut panitia pemilihan, Muklis M. Nur, proses pemungutan suara berakhir pada pukul 19.00 WIB berjalan dengan aman dan lancar. Memasuki proses penghitungan suara, 5 saksi pasangan calon pilkades, 4 diantaranya menolak untuk dilakukan penghitungan suara dengan alasan proses pemungutan suara terindikasi adanya kecurangan. Warga curiga ada yang mencoblos 2 kali. Sementara jumlah pemilih berdasarkan DPT 3097 yang memberikan suaranya berkisar 65%. Pembatalan pilkades di 2 desa tersebut menjadi pukulan berat bagi Badan Pemberdayaan Masyarakat dan Pemerintahan Desa Kabupaten Batubara. Dan harus meninjau ulang regulasi yang mengatur tentang pilkades di Kabupaten Batubara. Warga berharap dilakukan pemilihan kepala desa diulang kembali dalam waktu yang dekat. Yang pertama sekali perlu kami sampaikan bahwasanya gagalnya pilkades Desa Indrayaman pada kali ini adalah dengan keberatannya para saksi calon dalam penghitungan surat suara proses yang berikutnya. Alhamdulillah itu proses pemungutan suara itu berjalan aman dan lancar. Kemudian pada sesi penghitungan suara itu rata-rata hanya 1 saksi yang merasa setuju, kemudian 4 yang tidak merasa setuju. Mereka minta menggagalkan pilkades pada hari ini. Adapun keberatan mereka yang ingin disampaikannya tadi kepada panitia, di antaranya bahwasanya itu mereka menganggap ya bahwasanya pemilihan itu ada berpihak pada sesuatu calon yang dilaksanakan oleh panitia. Dari Batubara, Sumatera Utara, Soleh Pelka, Tribrata TV, salam Tribrata.